Hai kawan-kawan, ketemu lagi. Ya, jadi gua hari ini nggak nge-explore hutan ataupun gua camping. Jadi ya, gua hari ini seperti yang kalian lihat, gua hari ini gua bakal nge-explore rumah kosong yang udah terbengkalai 15 tahun lebih. Ya, ini di kampung gua, bukan di kampung sebelah. Jadi gua tahu semua cerita rumah ini maupun hutan ini. Ini rumah benar-benar gak ada penghuni sama sekali, udah 15 tahun. Udah pas gua masih SD. Ya, gua hari ini gua sendirian, nggak ada kawan gua ataupun siapapun. Seperti yang kalian lihat di samping maupun di belakang kamera, nggak ada siapa-siapa. Ya, gua viewer hari ini gua sendiri. Ini udah jam 5, jadi gua langsung aja mau nge-explore rumah ini. Oke, ntar kalau terjadi apa-apa di dalam, gua bakal lihatin lo. Oke, pokoknya gua mau lo temenin gua. Let's go. Hai semuanya, jadi gue mau cerita tentang rumah ini. Jadi gue tahu semuanya. Dulu ada seorang nenek ya, tinggal sendirian di rumah ini. Gak ada cucu ataupun anaknya sama sekali, benar-benar sendirian tinggal di sini. Itu gue masih ingat kelas, kalau nggak salah kelas 2 SD gue. Jadi nenek itu meninggal. Pas nenek itu meninggal lah, rumah ini jadi menyeramkan lah, jadi serem. Jadi ada penghuni lain lah. Jadi di depan itu ada dayah. Di depan rumah ini itu ada dayah. Jadi gua dulu ngajinya di dayah itu. Waktu itu lagi malam jam 9 atau jam 10 lah, gua lupa. Itu kelas kelas 5 gua SD. Jadi ada kakak-kakak gua lagi ngaji. Terus dia kesurupan setan lah. Dia ngamuk, dia ngelawan, dia nangis, dia teriak kencang-kencang banget. Sampai warga datang semuanya. Sampai bapak dia datang. Dia nangis, dia lari ke rumah ini. Dia naik ke lantai 2. Ini rumah benar-benar udah legend banget. Nah, di tahun nenek-nenek gua udah ada nih rumah. Nah, ini rumah kayu juga. Ya, jadi gua hari ini gua bakal masuk ke dalam, gua bakal cari-cari apa yang ada di dalam. Semoga gua nemu. Gua juga penakut. Nanti kalau ketemu gua lari aja. Oke. Pokoknya gua mau lo temenin gua. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Permisi. Sini gua mau main aja. Nggak ada mengganggu siapa-siapa. Assalamualaikum. Oke. Ruang pertama gua masuk ke ini dulu, ruang tamu nih kayaknya. Benar-benar udah lama-lama banget. Karena 15 tahun lebih tanpa berpenghuni sama sekali. Pelan-pelan. Oke, kita masuk. Assalamualaikum. Izin. Wah, takutnya ini roboh nih, karena benar-benar rapuh banget. Karena ini rumah kayu. Oke, kita explore. Oke, hati-hati. Oke, ini masih ada ini. Oke, kita bakal anjing. Itu suara apaan? Astagfirullah. Ada suara guys di belakang gua. Ini sumpah tidak ada siapa-siapa. Gua cuma sendiri. Kalian bisa lihat, gua cuma sendiri. Itu dari suara apaan? Bukan apa atau gimana? Gua ada merinding bulu gua.
itu gak ada siapa-siapa di belakang gua. Tadi kayak ada benda jatuh gitu, gua gak tahu benda apa, kayak ada ngelempar ke daerah ini. Jujur ini udah benar-benar panas banget karena ini atapnya di atas kepala gua. Astagfirullah, astagfirullah, la ilaha illallah. Di sini gua bukan mau ganggu atau mau di sini bukannya gua mau ganggu atau gimana, gua cuma mau lihat-lihat aja. Lo duduk manis aja, gua nggak mau ganggu lo. Gua nggak mau ganggu siapa-siapa di sini. Ya, gua cuma mau lihat-lihat aja karena gua penasaran. Itu sumpah itu tadi ada suara kayak lempar benda gitu, kawan-kawan. Kalian bisa lihat ini gak ada siapa-siapa, gak ada teman ataupun siapapun di sini. Di sini karena real gua sendirian. Ini gak ada siapa-siapa. Gua gak tahu ini kepalang. Jadi gua gak bisa ngekspor ke ruang tamu lain. Nah, ini kepalang. Bismillah. Kalian bisa lihat ini benar-benar serem banget penampakannya rumah ini, karena ini udah lama banget terbengkalai, gak ada penghuni sama sekali. Anaknya pun gak ada yang duduk di sini, gak ada yang berani. Ini udah jam 6. Ini juga sore-sore Jumat, gua sendirian. Oke. Ini masih ada, ini udah gak hidup sama sekali. Oke, gua bakal cari tempat lain, gua bakal cari ke bawah. Siapa tahu di bawah bisa gua masuk. Jadi sih gua cek, pintunya digembok, mungkin sama anaknya kali ya. Oke, gua bakal cari cara lain. Pokoknya gua harus explore semuanya rumah. Penasaran banget ya. Oke, ini gak ada ruang apa-apa lagi di atas sini, kalian bisa lihat. Nah, ini kepalang. Ini ada temboknya, jadi gua bisa masuk sebelah sana. Ya, gua bakal turun, gua bakal cari jalan lain ke bawah. Ya, ini kalian bisa lihat. Ini. Oh ya, mungkin ini kamar penghuninya dulu. Ini ada apa nih? Kelembu. Ini juga ada bantal. Ya, ini bantal udah benar-benar busuk banget, udah lama banget. Bisa lihat sama sekali. Nah, ini juga kelembu. Benar-benar udah lama banget, sampai ada tai. Ini nggak tahu tai siapa. Oke, kita cari lagi, siapa tahu nemu yang apa nanti. Ini apa? Ini ada botol. Ini botol kue gitu kali ya. Oke, kita lanjut. Ini ada bajunya, udah hancur parah. Oh ya, kawan-kawan, jadi ini cuaca emang masih mataharinya masih ada, masih panas. Tapi ini udah jam 6 lewat 1. Ini juga sore-sore Jumat. Jujur kalau malam gua gak bakal berani kesini. Mungkin gua berani tapi bisa ya gua ajak teman gitu. Tapi kalau sendiri, mohon maaf, gua gak berani karena di sini gak ada yang datang sama sekali, kawan-kawan. Kalau malam, bahkan sore kayak ini aja gak ada yang datang sama sekali gak ada. Gua juga penakut, tapi gua gini hari ini gua usah berani lah untuk konten. Oke, ini udah
botol minyak rambut kali ya. Ini juga. Ini apa nih? Oh ini nih. Obat nyamuk ya, obat nyamuk zaman dulu yang terbengkalai ya. Dan ini bisa lihat, ini ada laba-labanya, kalian bisa lihat. Oke, ada botol ini gitu. Gua nggak ada apa-apa lagi, udah tunjukin ke lo semua. Jadi gua bakal turun ke bawah